នៅក្នុងពេលនេះខ្ញុំប្រកាសណាត់ស្មារតីភាពនឹងលើកយកអំពីពាក្យថាខឹងទេធ្វើបាបខ្លួនឯងហ្នឹងហើយភាគច្រើនមនុស្សយើងដែលរស់នៅក្នុងសម័យបច្ចុប្បន្នកាលនេះគឺយើងមានហៅថាកំហឹងគឺទោសៈការខឹងក្រោធជាមួយនឹងអ្នកដទៃហ្នឹងគឺមានច្រើនអ្នកញោមពុទ្ធបរិស័ទ ប្រស្រ័យគ្រប់រូបទាំងអស់អ្នកខ្លះខឹងជាមួយកូនអ្នកខ្លះខឹងជាមួយប្តីគូរកស៊ីជីវកម្មអ្នកខ្លះខឹងជាមួយអ្នកនេះជាមួយអ្នកនោះគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់ឃើញទេអញ្ចឹងក៏មោម៉ៅក្តៅក្រហាយការຕົកមិនសុខចិត្តព្រោះតែខឹងជាមួយអ្នកដទៃអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងក៏ប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងភាពដែល มันซอกมันสงบในขนมชีวิตรุ่นเราประดิษฐ์ประจำไงนั่งไงยังกัดมือตายังคังจมูกเนี่ยดอกเตยในเปิดยังคังจมูกเนี่ยดอกเตยสัวท่าตาเนี่ยดอกเตยนั่งกี่บานก็ได้ก็หายโดยได้ยังได้ก็อดเตยจูงกายยังคังจมูกก้นคังจมูกนานาก็ได้ยันยมปวดบ่อเลยสั้นคังจมูกนานาก็ได้ปันแต่ អ្នកដតីនឹងគេអត់បានក្តៅចិត្តគេអត់បានមោម៉ៅអីទេប៉ុន្តែក្តៅចិត្តគឺក្តៅចិត្តតែយើងតែប៉ុណ្ណោះហ្នឹងមានភាពមោម៉ៅក្តៅក្រហាយនៅក្នុងចិត្តគឺមានតែយើងតែប៉ុណ្ណោះទេហ្នឹងគឺថាពេលដែលខឹងជាមួយអ្នកដតីហ្នឹងគឺចិត្តទោសៈហ្នឹងគឺវាបង្កើតឡើងនៅក្នុងភាពដែលកើតទុក្ខមិនសុខចិត្តតែខ្លួនយើងតែប៉ុណ្ណោះទេបងហ្នឹងឯង นั่งไงโมมาก็ได้ก็หายได้ก็มันสงบกิดปีนี้กิดแต่ปีนู้นเคยหมกเกคังเคยหมกเกสอมนั่งโมมาแต่ขนมจัดครัวไหนนั่งจังคือเฝ้าบาปครัวไหนนั่งไงให้เนี่ยดัดเตยกิดอัดบานดังเรื่องกิดบานดังกิดทายืนอย่างได้อย่างรูปพ้องแต่ยืนนั่งไปจะได้คังสอบนั่งกุมกวนจมูกเนี่ยดัดเตย นั่งกึศท่านเนี่ยดัดเตยเฝ้าเรื่องนี้มันละอ้อเฝ้าเรื่องนู้นมันละอ้อเฝ้าจังมาเลือกล้วนจังเตยกึศท่านเนี่ยดัดเตยนั่งเฝ้ามันละอ้อมันละอ้อละอ้อนั่งไงจังก็การเตยจีบไปเนี่ยฮะคังสอบจมูกเนี่ยดัดเตยนั่งการไปจานเตยคือวิ่งงมในขนมจัดนั่งไงโดยยันโยมคลักคังจมูกเกาในจังเตยนั่งไงเราไปจังเตยงมในขนมจัดนั่งบังเกิดเนื้อพิบก็ได้กระหายในขนมจัด เราหดดอยโยมคลาเตียนคังหายคือถ้ามันหกใบมันตัวเตียนนะฮะดาซาแต่คังจมูกเนี่ยดอกเตยอย่างเงี้ยนั่งตีมันพอเตยก็ดอลเนื้อเพียมบัดบองเนื้อกำลังกายนั่งกำลังจัดกระทอมถอยเตยเฝ้าไอ้ชื่อเฝ้าไอ้การตกมันสกัดเราดอสลับก็มีได้ดาซาแต่บังการเนื้อกำหังนั่ง จังยืนสู้ท้ายยืนคังจมูกหน้าดัดเตยนั่งตายืนกลมปงแต่เฝ้าบาปคนไอ้ด้วยก็อย่างนั้นนั่นคือยืนเฝ้าบาปคนไอ้นั่นการนาบยืนคังจมูกหน้าดัดเตยจราโมมาก็ได้หายปีมาทั้งไงเติมมาทั้งไงเติมคือวิมีนแต่โมมาจังอ่ะปะจังยืนตรึกกัดหามปรามจัดบ่ยืนตัวใบจี๋ยืนเหมือนตอนบานจี๋บกกลบานสำหรับทัวจวนกูเอกระดอย ปัญไตเอาไว้ได้สำคัญยีบัตรบอกยืงได้รู้ในสอบไงนี้ตรการในประทัวเอาปรุงจัดสนับไอ้ชราตูมีนจัดไอ้บ้านชราเนี่ยนะก็คังได้นั่งมันมีนบกโกนามวยได้กิจพอจะอมปีกาได้มันคังเต้ก็ปัญไตกิจคังก็มีนเปเวลีมีนออกกะคละดำใบตบบานก็เอาไอ้บรรไตบรรดาจัดนั่งวิเชตตามกับพังโบมาก็ได้กระหายเตอ นั่งไงการโตสะในขนมจัดเฮ้ยนอมพลายในสกปรกเพียบพลายจัดบ่อยยืงนั่งนั่งให้แต่สกปรกเพียบพลายจัดบ่อยยืงมันหล่อนั่งเสกได้สกตามพลายจัดกอดบานหล่อได้ฉันคือปกปรกเตอร์ในขนมเพียบนั่งคังสอบจมูกเนี่ยดัดเตยนั่งตาเมียนไปยาวจะไปบ่อยยืงคังเตอร์นอมอีกได้ก็ให้นอมอีกการตกมันสกจัดจังตาเยืงเมียนไปยาวจะไว้ดำเป็นการคังนั่งอะไรเงี้ยกว่า นั่งให้แทนในนั้นดัดเตยเกออดบานตั้งก็ได้ก็ให้จมูกยืงผ่องอะไรเงี้ยจังยืงเตยฉลาดเตยเอาปรมนั่งคังเก็บขาดไปยาว
chọn chọn cá cá khăng này xâm rạch cái càng gì ấy có mình bàn lọ đây phong để dương khăng cho mỗi nẻ đất tây năng dương trật tự thừa cái càng gì ấy chọn tại xâm rạch chất khó năng là xa khăng năng phần tái bây dương cô chlát bậc cô viên vây chứ bậc cô chế áo prom chất bàn lọ rơi rơi được nông chỉ vật của nơi và chăm ngay chân tứ nhận nhóm bọt bò sát vừa ấy cũng miên ca kết bị cha rằm nam mình bà cóp đời cũng hắn chẳng ca thứ nó bị trăm trời nâng vì ớt chơi thật đời cả hai mô mai được không chạch bỏ chữ nghề chẳng cùng ôi dương thuộc bạp hồn ấy tôi dương bình thôi nơi ca khăn miên nơi tha ca khăn nó mình ớt thế nếp bộ chàng ở thăm ma cái đấy chàng tất cả nà khôn mà chắc rụp ông nhận nhóm bọt bò sát chàng ớt nó cứ mình nghe thế đầm bây nâng ca cùng ôi khăn nó bọt đó nó nâng chạch khăn nó cứ bị nơi miên chăng có bàn tay dương tơ hiến ca ao prum bàn tân chặt nó ngồi bàn lõ cùng ao ấy bàn đai bàn đói tam thì cả khăn sạch tay nâng chặt tới nó nắp bọn nâng ca nào bị dương chặt tay bàn đai bàn đói sạch tay nâng chặt tới cứ tha vừa chặt bỏ dương nó vía đu từ rô ca khăn rô từ ngày chân tới cứ tha mình đu dương ta khăn cho ra mình chùm ra nè dụ của má nè hay có mình chùm ra nè rô từ đây tộc là chặt bàn đây chẳng hết ná vì anh mình thiệp tộc ngọc này chẳng dương riêng tới bò nâng ấy ai nẹ khla bò khăn nâng bên trong nâng ní thích bò nẹ khla khăn cho môi kê thư từ đây là ố của miền nẹ khla khăn cho môi kê để kê miên bán của miền nẹ khla khăn cho môi kê để kê thư rương đem mình bênh chất của miền cái ta miên chẳng đây nó bò à nâng cứ dương trâu bà giác bà giá như rương lời chất bò dương nâng cũng chết tại khăn chết tầm mô mai rương kê xó nó bò chung ca nâng chẳng dương riêng vật hạt ọc rùm chất bỏ dưỡng nói bàn lõ cùng ai bàn đại bàn đòi từ nông chất khăn chất ọc nâng ro ngay chân tới việc bằng cao nơi cùng nông bằng cao nơi hiệp cái đây cả hai nông chất bỏ dưỡng này nhìn nhóm bột bò sát bí chà nà mơ nâng ốc hóa ná nâng ấy là kê đọt tờ hói ốc này ốc tay mùi cô nâng á nâng ca nà bộ đọt tờ hói cứ vì chê nơi ốc ná phái như ọt ọt hoi chanh cao một bị ọt phê nhé bà nâng cứ thả phai nâng vì hoi chanh bị ọt nâng để cùng phong tài trẻ nâng dạng nào mình ắt tập hiệp này rút riêng cây bỏ dưỡng này bởi dưỡng phê máu nâng nơi khôn ca để dưỡng khăn chùm mùi nhạc đọt tay kẹt cái đây cả hai chùm mùi dưỡng ấy nâng dưỡng này ta nâng chỉ nhạc khăn ọt nâng cứ cao cùng nông được khôn chất bỏ dưỡng nâng mô mai cái đây cả hai tại khôn chất bỏ dưỡng tay bằng nọ chẳng á chẳng nhận nhóm bật bò sát tờ riêng bằng cao nơi hiệp lo được nông chỉ vật phải chăm ngày nắng cùng ao mình đẹp mà đòi từ mà đằng nền lá của mình ai cắt ông pi hương khăn nâng bàn đá còn tại bờ dương mình đẹp mình đòi khăn nâng ngồi bị chết được khăn từ ro được ngày mình bàn tụp mình bàn riêng ọp rum chặt ở bàn lo thế nâng dương việc ọt mình ngày nãy cái hay cào pi luôn dương nâng ô che nâu ô ná nâng phơi che nâng ô ná cứ việc sai hơi trên bị ô giang nam mấy nhà ca khăn tô xạ trên việc nông chặt là bỏ dương nó cứ thà việc đây cả hai nè nông luôn là bỏ dương tẹp phần nọ tề nè đợt tới cứ kế ọt khăn ấy ọp ấy chung người dương tề kẹt đằng phong chung cá nó nhận nhau là ngày chẳng dương người điên tùm lòm nâng mình bàn tặng ót phần tay cái bị tịch tịch tơ bỏ là ngày đôi còn chờ phát cho được xua ta phong mà đây bọc nhôm ca pin toàn phẩm mát tiên sao nâng ọt sơ cái chứ bần tệ đọc bì xả má tiên sơ là hai nơ tạ cài cài khăn lăng dừng đàm điện nâng hẹt ở vầy rương cài rương tô xã nâng mên chụp bố thả nạ miên sơ lực mình miên sơ là bơ mình chê ọp rung bơ mình chê mình thoi tới nơ tạ khăn nơ tạ sọp mô mơ đai gà hai chân chẳng á nạ bỏ chẳng cứ nông hiệp luôn bỏ dương nâng ấy bây giờ chân ấy luôn bỏ dương mình đại cả hai mình mô mai mình cà tóc mình tóc chặt tế dương riêng mình thòi và cùng mình đại mình đòi từ tam ở với đây chặt khăn bỏ dưỡng chỉ từ mô mai tới từ dương các bạn tam đà mà tập hiệp này cả khăn bỏ dưỡng nó vì một ngày nó được là chọc trung nay nó ra khăn sọp cho mùi kê chẳng tới miền ta dụ event đấy nhận nhau nàng ngày dừng mưa nè khăng nè sọp nàng cứ thả sông bay tại tới nông tiên cả lại na xem xem cho nông xem xem nó cứ mốc mình xoa mốc mình lọ nàng quê của mơ cày hàng mốc kê nàng cứ thả vía bằng cao được hiệp mình lọ bỏ chẳng ở đây đa số khánh dương vật hạt ở bờ mặt bàn lọ xem rạp
thua ở chỉ vật bỏ chữ nâng bàn sọc của phiếp lời chật nâng mà phiếp nì dây bạp ní mình mến trong làm đây thà mà nâng chỉ bà rà hôn rư cổ thua chật bàn nâng ó hề tái trong dây thà nâng nông sọc phiếp bê khlá chì ọc kà chì phê bê lìa để dưỡng trừ ca hế à ca khăn bỏ chữ nâng cứ mình thòi bỏ cũng bòi mình đại bình đáy từ tao chật khăn bỏ chữ ngọt bà nè nâng hay ca khăn thì ấy mừng cao nâng mà hôn trái tràn chẳng phần năng cho phật mà phiệp xong lược dòng màu bì phiệp này cả khăn kế cứ vượt bạp luôn ai nhé phật nâng cái đại cái hai luôn ai chẳng xong ạ nằm mô tình đi.